Bismillah. Alhamdulillah, bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. باب ما يقول إذا توجه إلى المسجد. قد قدمنا ما يقوله إذا خرج من بيته إلى أي موضع خرج. وإذا خرج إلى المسجد فيستحب أن يضم إلى ذلك ما رويناه في صحيح مسلم في حديث ابن عباس رضي الله عنهما في مبيته في بيت خالته ميمونة رضي الله عنها. ذكر الحديث في التهجد النبي صلى الله عليه وسلم قال: فأذن المؤذن يعني الصبح فخرج إلى الصلاة وهو يقول: اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا واجعل في سمعي نورا واجعل في بصري نورا واجعل من خلفي نورا ومن أمامي نورا واجعل من فوقي نورا ومن تحتي نورا اللهم أعطني نورا. وروينا في كتاب ابن سينا عن بلال رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج إلى الصلاة قال: بسم الله آمنت بالله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم بحق السائلين عليك بحق مخرجي هذا فإني لم أخرجه عشرا ولا بطرا ولا رياء ولا سمعة، خرجت ابتغاء مرضاتك واتقاء سخطك، وأسألك أن تعيذني من النار وتدخلني الجنة. Syukur alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Azza wa Jalla. Taufik, hidayah, inayah, limpahan kesempatan, aneka nikmat dan sehat wal afiat. Salawat dan salam semoga selalu tercurah deras ke hadrat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga akhir zaman. Ma'asyiral muslimin, ahibba fillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Keluarnya kita dari rumah menuju satu tempat itu mungkin jelas beda-beda. Adapun bacaan nang paling umum mun kita handak keluar rumah, Napa tah? Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ada jua Allahumma lakal hamdu antal qayyimus samawati wal ardi wa fihinna. Lakal hamdu wa lakal mulkus samawati wal ardi wa fihinna. Wa lakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa fihinna. Wa lakal hamdu anta haqqu wa'duka haqq, liqa'uka haqq, qawluka haqq, jannatu haqq, wan naru haqq, Muhammadun haqq, was sa'atu haqq. Allahumma laka aslamtu, bika amantu, wa alaika tawakkaltu, ilaika anabtu, bika khasamtu, ilaika hakamtu. Faghfir li ma qaddamtu wa akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, antal muqaddim, antal muakhir, la ilaha illa anta. Wala haula wala quwwata illa billah. Ini nang sabit dari Rasulullah pada Sahih Bukhari dan Muslim. Ya, itu nang standar keluarnya. Oke. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Jar pian la haula wala quwwata illa billah. Itu keluarnya mun handak nukar kecap kah, nukar baterai kah, ya kalah. Nah, nukar untuk kah, lapat, lontong segala macam misal. Tuh bismillah tawakkaltu ala Allah pas. Tapi mun kita jamaah rahimakumullah, tujuannya adalah Baitullah, tujuannya adalah masjid rumah Allah, maka yusannu ayyudhafa, bagus kita ayyudhamma ila dzalik, ditambahi pulang bismillah tawakkaltu tadi ila dzalika ma rawaina fi sahih Muslim. Dalam doanya Nabi yang pernah terekam dalam Sahih Muslim, hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, nih, waktu berada di rumah acil sidin Maimunah radhiyallahu anha. Acil sidin Maimunah. Zakar hadis fi tahajjudin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu di dalam bab doa, salah satu doa tahajud. Fa adzanal muazzin, waktu itu Ibnu Abbas mengisahkan. Jadi waktu azan subuh jar sidin, waktu azan subuh. Wa kharaja ila salati wa huwa yaqul. Jadi subuh-subuh tu sidin turun pada rumah Sayyidah Maimunah bini Nabi atau acilnya Ibnu Abbas. Yaqul, Rasulullah pun berdoa, Allahumma ja'al fi qalbi nura. Ya Allah, jadikan hati ulun ni nah ada akan pang cahaya, terangi akan hati ulun. Wa fi lisani nura, dan lisan ulun ya Allah, cahayai akan, tarangi akan. Nyakan hati jamaah rahimakumullah, memang urang tu rasa tarang tarus hati, rasa kawa tarus memikirakan ini, merasakan itu. Tapi jamaah rahimakumullah, hati yang gelap adalah hati yang berat untuk bersyukur, sulit untuk bersabar. Itu hati nang kadap tuh. Bila kita jamaah rahimakumullah dengan ujian, ngalih banar bersabar. Dengan kenikmatan, jarang banar bersyukur. Tu hati lagi kadap tuh. Nggih. Sampai-sampai jamaah rahimakumullah, apabila kita ada ujian, sikit banar ujiannya, sudah nang kaya handak kiamat tuh pian. Tu tanda kadap banar hati. Cocok haja Rasulullah mencontohakan hagan kita supaya minta ditarangi hati. Allahumma, Allahumma ja'al fi qalbi nura. Andakakanlah di hati ulun cahaya, biar sedikit bibitnya. Tapi dengan cahaya yang sedikit ni tadi, jamaah rahimakumullah, nya akan hidup, berkembang, beganal, beganal, betarang, betarang. Sehingga bila sudah nang hati batarang tu lah, inggih, walau kehidupannya biasa haja, bila dapat ujian, sampai ujian nang ganal sekalipun, tetap tenang sidin. Inggih. Urang meninggal tadi, ma ai, tenang banar muha nang anak. Inggih. Pinanya kuitan memang sudah melatih anak tu nah. Ya Allah, ulun untungnya ai sidin nang meninggal menjadi kuitan. Untungnya ai sidin nang si kekanak tu menjadi anak sidin. Kenapa? Muha tu, jamaah rahimakumullah, sedikit pun kada merasakan nang kaya musibah ganal tu nah. Mata tu kelihatan pang. Inggih, mata tu kelihatan nang bekas menangis, ketahuan. Tapi dalam gerak-geriknya masih menyimpan kelincahan, semangat untuk hidup. Beda pian urang nang kada kawa lalu-lalu, ada musibah, laki lambat bulik haja bemamai. Lambatnya pian bulik, kemana pian? Oh. Apalagi laki kada sing bulikan. Hah? Selain kada belaki lagi, selajur dikubur laki deh. Masih bulikan lagi. Nang kada bulik satu, nang lambat bulik haja tu abut, apalagi nang kada kawa bulik-bulik lagi. Bisa gila sawa. Allahumma ja'al fi qalbi nura, mun hati luas ya julun lawan anak ulun nih. Kan biasa dibully kekanakan tu kalo. Nah, cara melatihnya tu julun kaini tu tergantung hati ikam. Mun hati ikam luas, mun hati ikam ganal, gampang tu julun. Kada berasa. Nang kaya gelas ni nah julun, isi banyu putih, andaki seganggam uyah, rasanya apa julun? Nah, banyu putih nih dalam gelas nih. Andaki seganggam uyah, diharu, rasanya kada masin lagi, pahit. Kaliwaran pian. Tapi kalau seganggam uyah diandak ke tangah danau, diharu, apa rasanya? Kada berasa. Kada berasa. Apapun ujiannya, jamaah rahimakumullah, tu tergantung dengan hatinya. Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi lisani nura, lisan ulun ya Allah andaki cahaya. Bukan nang cahaya nang tarang berapa watt tu lain. Bila bepander keluar, pokoknya bila becahaya-becahaya rasa karamat dah. Inggih. Ai kubur apa ji ai. Urang tu pinanya asalnya tu handak maunjun mancari walut parak kuburan. Inggih. Jadi ja RT ni, RT melihat lah. Wah, jar sidin, tarang banar kubur anu arwah abah ikam. Apa amalan? Inggih. Ai biasa ya abah ulun. Ya. Ih, tarang banar malam tadi kulihat. Oh, pacah cahayanya. Manduh-anduh pang bakisah. Sakalinya urang mencari walut di anu, pakai serongkeng. Mencari walut di pakai serongkeng itu, cuman tinggi kuburnya tu nah. Inggih. Talindung kalo. Wah, pohon pulang, pohon nang anu, nang randah tu. Pada nang mencar cahayanya, lalu dikubahi urang. Ni pian kalau handak meolah kubur bercahaya tu gampang banar. Bu ai, Bu. Bu. Nggih. Ni model bisnis hanyar. Kada sakakali pian, biar pian tahu kaya apa cara meolah kubur tu benyala supaya kada dikaramputi urang lagi. Modalnya tu sekitar 370.000 atau bulatakan 500.000. Nggih. Nukar nang kaya biji, nang kaya fosfor tu, tapi lain fosfor. Fosfor tu tarangnya setumat, cuman kada tarang banar. Ada namanya, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nang kaya lain tasbih, tasbih ku ganalan. Kemudian kaya gitu jua. Cuman jamaah rahimakumullah, halus banar anunya. Nang kaya pasir. Pasir tu jamaah rahimakumullah dihamburakan di atas kubur keluarga pian. Nggih. Dihamburakan. Inya kada kelihatan siang tu. Asli kada kelihatan. Malam nyalanya. Bila maghrib, oh, menyalanya pian. Beuh. Banyak orang datang tu, nah, ada kotak sumbangan situ. Jadi duit aja gitu kalau lah. Nang kasus kubur-kubur nang karamat, nang diada-adaakan tu pian lah. Ni mun tanah pian dah, mun ada wadah-wadah pian dah, dianda anu, lalu orang manyambat tu ada kubur karamat, ada kubur Habib Bahari, ada orang anu, orang wali bahari jar orang. Hati-hati tu. Satu, jamaah rahimakumullah, tu orang bisa handak mencari duit di situ. Yang kedua, handak menguasai lahan. Nah, tu pian. Handak menguasai lahan. Bila orang jamaah rahimakumullah jahil dan awam, datang orang kamiskin kaya ulun ni nah. Nggih. Masya Allah, Pak Haji, tanah pian itu mubarakat. Itu wali situ handak menghendaki ketenangan di sana. Oh. Menghendaki ketenangan ya. Dan ulun mendapat mandat dari sidin lewat mimpi ulun bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh ya. Paksa pindah sidin, han dikuasainya lahan. Nggih. La ilaha illallah. Jadi bukan lisan nang bercahaya, cuman perkataan kita yang membuat hati orang bercahaya. Wa fi sam'i nura, jadikan ya Allah dalam pendengaran ulun cahaya, bukan senter disumpal ke telinga pian, ndak. Tapi jamaah rahimakumullah, sesuatu yang bermanfaat masuk ke dalam telinga kita, diproses oleh otak kepala kita hingga membuat apa, kehidupan kita lebih terarah dan jelas karena terangnya cahaya itu tadi. Mun dangarakan lagu, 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 mun kita lah, baik, Bu. Oh, Bu. Mun di rumah tu nah, pina kada pati penyumbahyang, coba pang ampih dangar lagu dahulu di rumah tu. Nang setel, apa, nang setel-setel lagu tu kena dulu. Coba pian dipuasakan rumah tu jangan dangar lagu. Ini biasanya pian lagu-lagu tu maulah koler beibadah. Nggih. Ulun buktikan sorang. Ulun dahulu nang ulun, lagu ulun katuju itu jenis R&B. R&B nang kaya rap itu nah, tapi ritmenya terlambat sedikit. Bila mendangar nang itu pian, apakah lagunya, siapakah penyanyi, asal jalur aliran R&B, R&B itu sembahyang tu ngalih. Sembahyang sunat tu ngalih. Ada ja alasan untuk kada sembahyang. Kan, pian. Dangar lagu pop misalnya, nggih, lagu pop. Nang tadinya rajin baca Quran, dangar aja lagu. Tunggal dikitan pian membaca Quran tu koler banar. Kenapa? Karena kegelapan masuk ke dalam telinga kita, terproses oleh otak, otak pun keracunan. Waj'al fi basari nura, dan jadikan pandangan ulun cahaya. Kadang mata ni, jamaah rahimakumullah, menjadi asbab banyak dosa. Asbab apa, berkurang dan hilangnya iman kita. Ayo kalau nonton film hantu 2 jam pakai mata kalau takutannya pian lawan hantu 20 tahun lebih. Inggih, sampai hari ini ada jemaah ulun nang kada wani sembahyang tahajud. Gara-gara apa? Nonton film hantu. Ya am guru ai, ya kada faedah lalu-lalu ja, menyesal ulun nonton film Makmum tu ja. Apa Makmum kah judulnya? Rasa basembahyang tuh, nang sembahyang tengah malam pagi, Allahu Akbar, muncul di belakang. Lalu kada wani sembahyang tahajud. Ha, gara-gara apa? Kegelapan masuk ke dalam mata kita, terproses oleh otak, otak pun keracunan, akhirnya selamat tam sudah. Nauzubillah. Waj'al fi khalfi nura, jadikan belakang ulun ya Allah tetap bercahaya. Wa min amami nura, di depan ulun bercahaya. Waj'al min fawqi nura, di atas ulun juga cahaya. Wa min tahti nura, di bawah ulun bercahaya. Maksudnya, seluruh sekitaran kita tetap bercahaya dan tetap kawa kita memahaminya. Nah, apapun itu jam. Tapi bukan nang cahaya nang mencorong nang tu, menyelarak di orang tu, udah. Tapi kejelasan tentang apa yang ada di sekitar kita mudah kita mencernanya. Allahumma a'tini nura, ya Allah, jadikan hamba nang cahaya. Tuh. Lalu camak ni panjang ni kalau kita mengisahkan Nur Muhammad ni, ini rasuk jua pang ni babnya, bab Nur Muhammad. Tapi nah, itu lain, kada kawa belajar nang itu, belajar tauhid sifat 20 dulu pian. Ha, itu belajar akidah, belajar tasawuf, hanyar bertambah dengan belajar nang Nur Muhammad. Insya Allah masuk faham. Wallahu a'lam bishawab. Ini pertanyaan. Ada seorang tamu datang di kampung kita, tamu itu cuek, acuh banar, kada tahu-tahu wan kita sebagai penduduk asli tempat ini, menegur tidak, memberi senyuman pun tidak, pergi berjabat tangan pas habis acara misalnya. Padahal sekarang sudah boleh bersalaman. Beliau sudah seperti menghindar, kada ingin untuk baakrab tu nah. Bagaimana pendapat pian untuk menghadapi orang seperti ini? Nah, jadi jamaah rahimakumullah. Orang seperti yang cuek banar, nggih, yang cuek. Ulun kada sedikit, kada sekali menghadapi nang kaya ini. Kalau kita balas cuek, kada manfaat nang kita dapat. Kada manfaat nang kita dapat. Kalau kita pun jamaah rahimakumullah membalas dengan anu lebih cuek lagi, inya besaruan, jangan datangi. Oh. Atau misalnya anu inya ada kematian, jangan dilayat. Ada bagus jua. Bapang kaya apa? Baalah kita. Baalah. Anu, Ustaz ai, orang itu acuh banar di kampung. Inggih. Maka orang hanyar pulang atau menahu. Satu, bisa jadi orang itulah ni masa kakanaknya oleh kuitan diungahakan sehingga tak terlatih untuk bamasyarakat. Nggih. Kada terlatih masyarakat. Contohnya nang kaya pian, pian nilai dulu. Suah lah pian menyuruh anak pian membawa makanan maantari ke tetangga? Bila kada suah, jamin ja tuhanya kena cuek di kampung. Hakul yakin ulun, karena hampir berataan ulun lihati. Makanya jamaah rahimakumullah, kita sebagai kuitan nih harus menugaskan anak kita, melatih inya. Indah ma ai bawa nang ini, panas sop ini, ayu ja nak ai beingkut napa kah, pakai kotak kah anunya, karton kah ya kalau asal maantari ke rumah-rumah orang tuh nah. Kena ke rumah anu nang di buncu, kena minggu dudi, kena rumah nang lain pulang. Asal hakunnya baatar. Ini tuh pian, bila kakanak kada suah disuruh, Inya kakanak itu takutan tasalah sampai katuha, pindah ka kampung urang mambawa ini lagu bahari, lagu inya. Pokoknya takutan, takutan tasalah. Lalu di komplek ulun tu pian cuek banar. Inggih. Cuek, cueknya kenapa? Jar ulun ada yang salah kah? Kadada pang, Ustaz. Untuk takutan tasalah ya. Satu, karena takutan tasalah. Jadi jangan suuzon dulu bahwasanya orang tu sombong. Satu, orang itu takutan tasalah. Kedua, jamaah rahimakumullah, bisa jadi orang tersebut memang, ya itu tadi, dari kakanak kada terbiasa. Kada terbiasa. Lalu akhirnya di kampung tu supaya jangan dianggap urang nang macam-macam, baik bediam. Nah, bisa jadi. Babang, kita ni kaya apa bagusnya? Kita nang maakrabi. Kita nang maakrabi. Kena atari ha, anu, Kolak, kolak, kolak. Kolak. Nah. Jangan nang basi dikirimi, jangan. Nang bakas-bakas tu jangan. Nah. Isuknya pulang, jangan titir, kenyamanan inya. Ini ada aham pulang, kena bubur kah pulang. Kena nang pas sudah bulan-bulan dihadapnya pulang, apakah pulang. Ayu ja, insya Allah, insya Allah. Umah guru yang ngalih banar, besalaman gin koler lawan kami ni. Nang kaya rigat banar, bah pian masih untung. Inya kada besalaman. Inggih. Ampih dah corona guru ai, ya, maka sudah bevaksin berataan. Inggih. Memang kaya itu pang, maklum aja. Semakin kita, jamaah rahimakumullah, kawa menangani, semakin dewasa kita. Mun kita melayaninya dengan gaya kakanak, wayah apa kita dewasanya pulang? Kitanya pulang. Gitu. Bukan bejanggut lagi, uban sudah. Pertanyaan kedua, dalam hizib Imam Nawawi itu ada bacaan Bismillah, apa nih? Dan tiga kali Qul huwallah. Bacaan Bismillah, Bismillah, macam-macam tuh lagi. Apakah ketiga kalinya Qul huwallah tadi dibaca Bismillah? Oh, nggih, nggih. Atau sekali setokan saja. Ini dalam bacaan hizib Imam Nawawi, ma, astagfirullahaladzim. Ulun ini berniat pian sudah membawakan Imam Nawawi ini ke sini nah. Di situ ada bacaan Qul huwa, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Di bacaan itu Bismillahirrahmanirrahim itu sekali aja kah? Atau dibaca maumpati Qul huwallah jua kah? Nah, maka tu jamaah rahimakumullah, bagusnya itu memangnya hitungannya itu pian ada hitungannya. Bismillah dari penambayan, Bismillah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah apa, Bismillah Allahu Akbar, apa nih? Bismillah Allahu Akbar, Allahumma, Allahumma. Ini ada Bismillah Allahu Akbar, Bismillah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Bismillah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada kena Bismillah, Bismillah, banyak Bismillahnya. Oke. Jadi jumlah Bismillah yang tertentu ini digabung jadi satu dengan Qul huwallahnya yang tiga kali tadi. Nah, masya Allah, kalau kita jamaah rahimakumullah hakun meimajinasiakan dengan bacaan tu tadi, masya Allah, termasuk bacaan yang kuat hizib Nawawi. Jadi apa nih baca tiga kali Bismillahnya? Inggih, baca tiga kali jua. Karena jamaah rahimakumullah itu tidak mengganggu dengan Bismillah, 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 Bismillah sebelumnya. Nah, rasanya totalnya 15 mun kada khilaf. Mun digabung dengan Qul huwa, Bismillah, Qul huwallahu ahad tadi. Baca jua empat. Kemudian pertanyaan terakhir, sembahyang orang tua yang berumur 50 tahun. Udah. 50 tahun belum tuha banar. Sembahyang orang tuha nang umur tersinggung anu aku jar Haji Hakim. Tuha kada aku. Tapi kada kawa, 50 60 lah. Tapi kada kawa menuruti fikih lagi. Duduk iftirasy, duduk tawarruk, kada kawa lagi. Turun dari ruku, lutut bedahulu, lalu tangan kada kawa lagi, kada kawa jua. Nah, itu kaya apa? Jadi jamaah rahimakumullah, Rasulullah pernah bersabda, "Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Itu kaidah. Bila aku pernah menyuruh, ini beda lah, suruhan lawan larangan itu beda. Bila larangan ini kada kawa kada. Tapi bila suruhan, seapa kawa. Sekali lagi, bila larangan itu kada kawa kada, maksudnya tu dijauhi sepenuhnya. Nggih. Tapi bila suruhan, gawi seapa kawa. Kada mesti umur 50, 60, sembahyangnya kada kawa tahiyat, tahiyat awal tu ngalih guru ai sidin. Inggih. Hatta duduk tahiyat, bukan tahiyat lagi, duduk di antara dua sujud tu nah. Kada kawa lagi nang kaya kami ni. Duduknya nang kaya duduk pemain bola tu, pemain bola tu pian nanti. Pahanya ganal-ganal lah. Orang Mesir tu pian, orang Mesir. Jangan takajut di orang Mesir tu bila sembahyang buhannya itu, orang awam lah. Kalau para ulamanya jarang duduk di antara dua sujud nang kini nah. Nah, nang kininya duduk di antara dua sujud, duduk tahiyat, duduk tahiyat awal, duduk tahiyat akhir nang kini pian berataan. Inggih. Nang kaitunya keganalan paha. Anum tapi lamak. Inggih. Kaya apa itu? Fa'tu minhu mastata'tum. Ayu ja gawi saapa kawa. Inggih, saapa kawa. Rukuknya Ustaz ai kada kawa lagi, nang lintuhut bedahulu. Kan bagus beurutan, nang waktu labuh dari bedi, sami'allahu liman hamidah, rabbana lakal hamdu. Turun sujud beurutan. Lain beurut bepijitan tu lain pang. Turun sujud itu lintuhut dahulu. Telapak tangan pulang. Hanyar dahi. Kada kawa lagi beurutan guru ai. Kada, tangan bedahulu, hanyar nah menahan, hanyar lintuhut, hanyar dahi. Ayu ha. Yang penting tu jangan ciruk bedahulu, dahi dulu cok. Itu ciruk. Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Dalam fikih kita biar. Pian tahiyat batis kada kawa belipat lagi. Jerijinya tu nah, jeriji batis tu nah kada kawa belipat lagi. Tulang punggung kada kawa tegak lagi, behereng kiri sini nah tahiyatnya. Ya kalo? Kaya apa tu Ustaz? Ayu ja gawi seadanya. Inggih, gawi seadanya. Ini memang orang nang kawa tahiyat rata, nang ujung jeriji masih kawa belipat, itu terdidik matan kakanak. Nang kakanak tu menahan sakit tu. Ujar, oh, muha takurucut menahan sakit. Ya kalah. Orang bahari itu lah kakanak tu menahan sakit. Mun sudah ganal, kada berasa lagi. Nah, jadi macam tu. Wallahu a'lam. Adakah takun lagi? Apa, Pul? Hah? Oh, cukup ya, Al-Fatihah. Mustahil. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى نعم النصير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يسر لنا والحاضرين زيارة مكة والمدينة لأداء الحج والعمرة بجاه حبيبنا رسول الله. نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.